Ji̱ käny kɛn te pa̱ny bɛ dɔ̱ ya dɔ̱ŋ ci luny jɔp kuɛ a ŋa̱c kɛn ji̱ käny kɛn ji̱ käny ca riɛl rial kä kɛ ruet ca liŋ ji̱ käny ɛn ɣöö ja̱ŋ go̱r kɛ ben go̱r kɛ wä rɛy muɔ̱ndiɛn ca ŋa̱c kɛn te pa̱ny cɛ ci rɛ jiɛn bä ŋa̱t ji̱ käny bä. Tekɛ Italian duŋ gɔ̱a̱r ŋa̱c lɛ kɛn bä kɛn nɛ rɛy ruɔ̱p bä kɛ kɛ kɛɛl. A jɛ ni ŋɔaa nɔ mi ci gɔaa kä ji̱ käny ɣöö ji̱ kac mi ci la duɔr luɔc jɛ ji̱ kɛl cɛ rɛ mi a luɔc bärɛ. Lakin yɛn ji̱ Bentiu ɛ ɣöö bia go̱o̱c jɔaadun bia woc bia lar yɛn ciɛ bi lar kɔn. Ɛ ɣöö nɛnɛ bia gaak bia lar yɛn. Ɛn ɣöö nɛnɛ bia luec bia go̱o̱c jɔaadun bia woc kä ja̱a̱ŋ bia lar yɛn, yɛn ji̱ Bentiu cɛ rɛ mɛ ca lar ɛ Gaa-jiök. Cɛ rɛ mi ca lar ɛ Gaa-guaŋ. Ɛn nɛ dhɔr amɛ mɛ kɛ ja̱a̱ŋ cɛ dhɔr ja̱a̱ŋ nɛ dhɔr a kɔn ji̱ käny ca lar ɛ kɛn. Ca nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n jɛn ɛ kän nyuɔ̱th cɛ nyi bi go̱n ni mi gɔ̱r Nathɛr biɛ jɛ. Gɔ̱rɛ ɛn ji̱ käny biɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ ca gɔ̱rɛ ni kɛ wa̱i̱ cɛ gɔ̱r Nathɛr ca gɔ̱rɛ kɛ wa̱i̱. Kɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ca go̱o̱c jɔaadiɛn ca wi̱i̱ ɛ kɛn. So min dee la̱r yɛ cäŋ ɛn ga̱a̱c ran ca pay naŋ ɛn Nathɛr ɛ dho̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ ɛn jiɛc nan te rɛy Nathɛr ɛ pɛn ŋuan ɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n. Cuɔr ɛ bun jiɛc nan te kɛ Nathɛr jiɛc ɛn jiök dhɔl cäŋ nan yɛn ɛ cuɔr lɛ nɛ gaat muɔr kuɔ̱ŋ gɔ̱a̱lɛ kɛ. Ko̱r ram mi nan ci wec jɛn ɛ jɔw mi gɔ̱a̱lɛ kɛ nɛy ti te nhiamdun ti bia rɔ thuk kɛ lɔɔr ɛ ko̱k kɛ kɛn gaat muɔr ɛ kun. Ɛ jɛ lat ɛ dhol mi dan mi ca duɔl riek ɛ jiök dhɔl ɛ palɛ jɛ nɛnɛ ɛ Nathɛr ɛ kɛ Ulaŋ kɛ ŋu palɛ jɛ kɛ kɛ te thi̱n. Ti dia nöön ti wee cikɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ja̱a̱ŋ ri kɛl kɛl kuakɛ lɛ jiök kɛ lɛl mi lɛl mi ti kul am ni̱n ɛ kiɛn kuakɛ lɛ guɛy thi̱n. Kua rɛ puɔt ɛ kiɛ lɛ gua̱r kä Jubɛ ɛ ŋa go̱r lel mɛnɛ ɛ ki ji̱ wi̱n lɛ ba i̱ wi̱i̱ ŋuɔ̱n ɛnɔ. Nɛy ti ca nööŋ kä Nathɛr ti kɔn te rɛy Nathɛr puɔ̱nydiɛn kɛ nɛy ti kɔn te rɛy ti te rɛy Ulaŋ. Kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä ti kɔn te kä Jubɛ ti a muc kɛ yio̱w ti kua la no̱ŋ kɛ ni kɛ bɛl bä thi̱n yio̱w ti ka̱p kɛ kɛn. La no̱ŋ kɛ ni kɛ bɛl kɛ a muc kɛ buay in a bi kulɛ dep. Kɛn ti kɔn ca kueŋ kä Nathɛr jɛn ɛ jiök dhɔl gɔ̱a̱lɛ kɛ. Ko thi̱n bia jiäkä kɛ gaat muɔɔr kun gɔ̱a̱lɛ kɛ gaat muɔɔr kun i̱ thil lɔc. Ko dee muɔɔr mɛ thil lɔc bɛ lɔ ca̱r run gɔ̱a̱lɛ kɛ cɛ dhɔl jiök gɔ̱a̱lɛ kɛ ca kɛ gɔ̱a̱lɛ dhɔl. Cɛ dhɔl jiök gɔ̱a̱lɛ kɛ. Cuɔr cuɔr a wä thi̱n wiaa go̱r a tharɛ ɛn puɔ̱nydɛ ɛn gua̱a̱r nan cɛ rɔ tɔk thi̱n ɛn puɔ̱nydɛ ɛn thɔl wiaa go̱r ni wi̱cɛ. Ɛn tharɛ mɛ palɛ jɛ ɛn juɔlɛ mɛ juɔlɛ mɛ duɔy mɛ dee duɔy lɔ palɛ jɛ ɛn juɔlɛ wiaa go̱r a wi̱cɛ ɛn thɔl. So jɛn ca lat dhɔl kä jɛn in bi gɔaa bä. Ko̱ raan mi cɛ lar bia rɔ pen yɛn pen yɛn jɛ. Raan mi cɛ lar bia jal mualɛ jal mualɛ ciɛ mi ca lar ɛ Gaa-jaak mi ca mi a lɛl ji̱ käny kä diet kä ji̱ käny diaal. Amäni lɔwkiɛn ni kɔn in ti te ro̱l bucnä ca lɛl ɛ kɛn ɛ gɔaa ko̱ ca wä duɔ̱ɔ̱r jɛ cäŋ ca wä yɔt i̱ wi̱cɛ. Thɔl ya yɔt i̱ wi̱cɛ tup wëë ni kɛn a yɔt nuɔ̱ɔ̱r kuak ɛ päl ɛ kä ko̱ ca wä yɔt i̱ wi̱cɛ. Ka wä go̱r ɛ buɔ̱ny ba wä nä nä dee bucnä kɛ ba wä nä buɔ̱ny nɔw ca go̱r ɛ wi̱cɛ nä tup. Ca clear kuran ɛmɛ wee, thilɛ mi go̱o̱r kum buny ni thi̱n, thilɛ mi go̱o̱r buny thi̱n, thilɛ mi go̱o̱r nɛy ti kɔn thiee kɔn thi̱n, thilɛ mi go̱o̱r ɛn juri ɔkiɛn thi̱n, ɛ kal nan kɛ bär ɛ ciɛk. Ca ŋuɔth thi̱n, cɛ kulɛ ciɛ ciɛ. Cɛ kulɛ ciɛ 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 mi a thi̱n mi la ciɛk. So jɛn ni dee lar yɛ jɛn nɔnɔ. Nɛnɛ cia pär lɔŋ yɛn South Sudan mi cia pär lɔŋ kɛ ja̱a̱ŋ, lo̱c jɛ bia rɛ̈k thi̱n ja̱a̱ŋ lo̱c jɛ. Ɛ ji̱n cu but kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ ji̱n cu la but kɛ ja̱a̱ŋ bun dee kulɛ wee kɛ ŋa̱nä. Mëë nakɛ 2013 näk na Mathiaŋ Anyɔr. Ɛ ja̱ŋ. Näk na Dut Beny ɛ ja̱ŋ. Näk na Gol Wɛŋ ɛ ja̱ŋ. Näk na min cɔal ɛ ŋu ɛ ja̱ŋ. Kuɛlɛ ŋa̱diɛn mi derɛ wec nɛ ma kuɛ luɛth mëë wee na wä nä Bor näk na wä ja̱ŋ. 2014 näk na wä ja̱ŋ. Plan yɛn ca lɛl kɛn lial jɛ kɛn ja̱ŋ against Nuɔr ka wä South Sudan government against Nuɔr. Mëë nakɛ na mëë ca Nuɔr ɣän ɛ ŋuan Nuɔr kä SPLA mi da̱ŋ ja̱ŋ ca ŋäc Nuɔr ɛ ŋuan kɛ kuek kɛ wä rɛy Nuɔr. Mëë ca ku jiɛ Nuɔr ɛ ŋuan kä ji̱ käny Nuɔr rɛy ɛn border ji̱ käny mɔ kɛɛliw thiäŋ kɛ Nuɔr ɛn border East mɔ kɛɛliw. Cikɛ wä kuanɛ kɛ na Nuɔr kuanɛ kɛ Mustafa. Ɛ plan kä ra̱ŋ. Wä Nuɔr ba bi la jɛ kɛ ba nä ba gat jɛ ba nä ba kua̱rkiɛn ba kɛ nä ba bi lɛ jɛ jɛ kon ba nä history kulɛ bä gɔr nɛ nɛ. Ɛ ja̱ŋ ɛ jɛ number one ɛ ja̱ŋ ɛ ŋuan ɛ kɛn ɛ ja̱ŋ kɛ ɣöö te pa̱ny canɛ bi jɛ ŋuan ɛ kɛ Nuɔrä. Ko banɛ kɛ kulɛ downplay Nuɔrä banɛ kulɛ cɔl ni itɔt banɛ kua̱rkiɛn banɛ kɛ na banɛ ni tha̱a̱ŋkiɛn kɔn in bo̱i̱ ti kɔn banɛ kɛ ko̱o̱ banɛ kɛ muc kɛ cieŋ banɛ la jiɔn muk ruac ba inä muk ruac ba inä ba kɛ muc ta̱t di cieŋ ka ti kɔn te kä Jubɛ kɛn diaal muc kɛ ta̱t di jiɔk ran muk ruac ba inä. Wä ba inaŋ Blue House ruac ba inä ba inaŋ Blue House muc na ta̱t di de kɛn ba Nuɔri Nuɔri pa̱ny ca muc ta̱t di. Ta̱a̱ teŋä nɛ tɔ̱a̱ŋ ca muc ta̱a̱ diet kä ca kɔk kɛ yio̱w. Mä ka inä ka yɛ duŋ yio̱w nä ɛn yio̱w yäkɛ nɛn yio̱w cäkɛ nɛ rɛɛk. Yio̱w yɛ kɛ bä nɛn kä America mɛ. Yɛ wä dee yɛ America mɛ. Cɛ lät kä America nɛn te pa̱ny ruac bä wä lät te di pa̱ny bä kɔ lät yio̱w. So yio̱w kä ŋä ŋa̱c jɛ wä yio̱w pa̱ny kiɛn mi ci kɛ lät bikɛ jɛ. Cikɛ jɛ kɛ liɛm. Cikɛ jɛ kɛ liɛm. Ji̱ ram bum lɔc ji̱ dee wä lim ni ji̱n. Bum lɔc ji̱ kɛ kuaku. Bitrol lan dee wä lim ni kɔn kɛ bitrol. Dee wä lim ni kɔn kɛ position. Ma position naŋ kɛ wä ciɛ gɔr. Position naŋ kɛ wä ciɛ lät. Position Juba naŋ jɛ kɛ wä ci na gɔany. Ɛŋu mɛ dee wä go̱r position kä bä na wä gɔany ni kä bä kulɛ mi̱th bä kulɛ riaŋ bä kulɛ bä ŋära nam ni. Bä jal nɛnɛ. Bä jal. Ciɛ nɛ mi la nɛ gar la wä nyun na thok ca la wä nyun na kam wä nyun na tuka wä nyun na. Ku ra secure mi ku kɛ lɛm ku secure ɛ jaŋ. Ku la nyun ran nyun ran gui̱ ran nɛnɛ. Ɛn dee tɔŋ. Dee ŋä jiɛ dee wä nyun ni am jɛ ŋä nɛ pal nyun nɛ pal ɛŋu. Kä dhɔra dhɔra. Dhɔrɔ ma dhɔran cierɛ mi ca nyuɔth ɛ garɛ ji̱ käny ti kɔn te rol buny nɛ ɣöö ca bar jiö dhɔrɔ dhɔra. Bar puɔ̱ny ni ca jiö dhɔrɔ dhɔran kɛɛl. Ci nɛ ji̱ lo̱k kä ci nɛ bi juɔc raar ba dhɔrɔ dhɔran. Bakɔ nyuur rɛy buny ni yɛn kɛ mɔ nyuuri mɔ. Cɛ thuɔ̱k, period. Ci buɔ̱ny wä thuɔ̱k puc kɛ ɣöö dhɔrɔ dhɔrun. Mi ca lɛl ɛ kɛn bär rɔ ma nyuɔth ɛ yɛ kɛ dhɔrɔ dhɔrun ɛ ga thiemec kɛlɛ. Kɛ ɣöö buɔ̱ny ɛ gua̱n gan cɛ wee ŋän ɛ ŋän ka̱pɛ ni yɛn diaal. Cä bar bi lo̱ kä cä nuɔr bi lo̱. Ram ɛ ciɛ go̱r kä yɛ wun ɛ nɛ jɛ lät mɛ ca kɛ lät mɛ nyuɔth ni ɛ ji̱ ram dee diɛn ɛmɔ. Cɛ rɛ kɛ duŋ ŋa mi nan ji̱ tuɔɔk kä bär kɛn dirɛ kä lo̱k kɛ South Sudan. Cɛ rɛ kɛ duŋ wur mi cɔal ɛ Ganin. Bɛ ku lɔl ɛ Ganin ku ŋa̱c cuɛ rɛ ji̱ pan ŋa̱k lɔŋ cɔal ɛ Ganin. Ganin puɔ̱nydɛ mëë ci gaat kɛ ben. Mi gat mëë ci wur duel gɔɔrä cɛ ben cɛ luny jɔw. Cɛ luny jɔw duel gɔɔrä. Muɔ̱ny kɛ thäm. Cɛ luny jɔw duel gɔɔrä. Ni an ni thäm ram kɛɛl gaarä ya thäm ni nɛn yɛn diaal gaarä. Ganin puɔ̱nydɛ mëë ci gat ɛ ben jɔw duel gɔɔrä. Ko bä lɛlɛ jɛ Ganin ko wa lɛl kɛ ciöt mi bär niit. Bi tha̱a̱ŋ nath guiy kɛ ciöt bɛy bɛy lɔŋ. Bä lɛlɛ jɛ Ganin. Ɛ Ganin. Ko dɔŋ ji̱ käny dɔŋ caŋä yɛ kɛn gɔaa ciöt mi la bɛ jɛ. Ɛ Ganin puɔ̱nydɛ. Ciöt ɛ pa̱ny cɔal in Thöny Nin. Thöny Nin. Ɛ malec bia ku päläkä. Ciöt ɛ bä ku cɔl ɛ Ganin. Ganin puɔ̱nydɛ. Mëë da̱a̱n ëë ci gatdɛ mi bɛ du cɛ gatdɛ bɛ jɛ kä duel gɔ̱rä cɛ gatdɛ mɛ kueŋ ɣɔɔk. Gatdɛ te ɣɔɔk la wee kɛ ɣɔɔk kɛ thääk kɛ ŋu kɛ ŋu. Gat duel gɔ̱rä ja duel gɔ̱rä. Mi gat duel gɔ̱rä ben. Cɛ jiök gatdɛ ci luny ci ben cɛ ko guiy bum kiɛn guiy jɛ ŋam bum cɛ jiök gatdɛ. Ji̱n a ɛn dämuɔɔr bɛ. Mɛ ci duut ɣɔɔkɛ. Jɛn thim ŋäc ji̱n bi rɛɛ ŋäc gɔ̱a̱r ci go̱r bi dhɔran bi bɛ kap nhial. Ji̱n wee bi rɔ moc yaŋ muk bi rɔ wi̱i̱kɛ. Thäkä ku yirɛ thäni gɔaa ni jɛ lɔŋɔ bi duut naŋ. Bi rɔ moc thäk da̱ŋ rɛw kɛ thäk da̱ŋ diɔ̱k pilath ɣɔk bi nyin ku kɔa bi ku ti dul gɔrä. Ci gat rɛw kä gɔaa gua̱n di̱t mi ciɛ car ɛn ji̱n. So cäŋ ŋäc gat rɛ bi rɔ jiɛc. Cɛ gat rɛ mɔ nyɔ jiök gat rɛ i̱ mani a nööŋ kɛ tɔrɔ̱ɔ̱ni. Rɛy mɛ lar kɛ tɔrɔ̱ɔ̱ni gatdɛ. Kuɛ yɛ luɔtdɛ. Tɔrɔ̱ɔ̱ jɛn nɛnɛ ɣɔk ɛn thäk ti kɔn bɛ naŋ ni kɛ thäk ku ti kɔn bɛ rɔ moc thi̱n ɛn thäk. Thäk ti ku la wee ji̱ la wä duth kɛ ji̱ kɛ nyier la wi̱lɛ ni nyin ku jɛn bɛ rɔ moc thi̱n ɛn tɔrɔ̱ɔ̱. Ɛn bia ku lar yɛn gat nin. Bia ku yɛn rɛ thi̱n. Ci gat rɛ wee hee thäk dɛ mi ŋuin ŋuin dhorɛ mi dhorɛ mi ŋuin ŋuin hee dee lɛl i̱ jɛ gat rɛ wä la bɛ nin. Cieŋ i̱ gat rɔ bä ri jiɛc gat rɔ nyɔŋ ni ci rɔ gat rɔ muc thɔ̱ɔ̱r da̱r rɔ ci gɔw ti kiri nɛn ti dho̱o̱r dho̱o̱r ti kiri nɛn kä yɛ rɔ muc kɛ ɣɔk kä yɛ rɔ muc kɛ tut naŋ ɛ nyin kɛ. Yɛ jiɛ ɣɔy. Ɛ wulu irɛ kɛ nu gat dee ɛ kɛ gɔaa lɔŋ turuk. Gat na li̱n. Ci gat na wee ŋut la li̱n in a thɔɔw ŋut di kɛ naŋ ɣɔk ɔ naŋ ɛ wi̱i̱ lɛl ŋu. Ci gat rɔ wee wurɛ kä wa̱a̱ gɔ̱a̱r wä gɔ̱a̱r mi tëëdi. Ci gat rɔ jiɔ yi. Gat rɔ mi wu. Ci gat rɔ wä yi mät bä nyieny ji̱. Ci gat rɔ wä cɛ wä yɔ ɛ. Cɛ wä gat nin. Cɛ wä kuɛ nyieny. Ci gat rɔ yi. Cɛ wä kuɛ cuɔ̱ŋ cuɔr lɛ wä yio̱n. Cuɔl rɔ rɔ piɛm. Ji̱n cɛ ɣɔk cɛ to̱ŋ wä wi̱i̱ te ni kiɛn kɛnɛ ŋu cɛ wi̱i̱ te ni kiɛn män yio̱w. Cɛ kuɛ nyieny gat. Ci gat rɔ yuth kä. Gat nan tɛr cäŋ nuɔ̱ɔ̱r mi dan tɛm la cɔal i̱ bo̱r. Cɔal i̱ bo̱r cäŋ nuɔ̱ɔ̱r dan bi la jɔl ti wi̱i̱ yieth nɛnɛ. Cäŋ nuɔ̱ɔ̱r mi dan. Mi la tɛn mi la wä nɛy rɛy cäŋ mi dan tɛm cɔal i̱ bo̱r. La jɔl ti wi̱i̱ yieth bi ram kɔ pi̱m nɛ. Bi ram kɔ pi̱m. So gat rɛm mi jɛn i̱ yieth ɛ tetdɛ gua̱a̱ yieth ɛ tetdɛ mi jɛn i̱ yieth ɛ tetdɛ cuɔ mam kɛ bun ya dhec. Däär wɛy dɛ yɛ tɛth yɛ wä cɛc. Gat rɔ nyɔ bur thi̱n gat rɔ ŋäc bun ya mi bä rɛy yuɔr rɔ nyɔ bur thi̱n la wä pi̱m yɛ bun ya. I̱ mi cɛ guic piɛŋ wä gatdɛ mi ɣän ti cäŋ cɛ wee yiëë yɛ ɣaa nyaŋ yiëlä mi ɣeer bun i̱ yiëë thuruk tädi. La wee kɛn gatdɛ bi yiëë thuruk kɛn gatdɛ mi ti cäŋ yɛ ɣaa nyaŋ yiëlä mi ɣeer bun i̱ yiëë thuruk. Kä pi̱mɛ gatdɛ mi nan ti jɔw. Pi̱mɛ jɔw gatdɛ nan ti rɛɛk. Kä guɔ̱mɛ yiëlä pi̱mɛ yɛ ɣɔɔ kä di päl kɛ näk dämuɔ. Mi lar yɛ cäät ɛmɔ ɣöö di. Ɛ wä nɛnɛ raan mi cɛ tuɔɔk ni wä bia gaa lɛl ɛ jɛ direct. Bi la ma ya bi wuni ji̱ thuk tɛni. Lɛl jɛ direct. Cuɔnɛ jɛ lɛl jɛn ca lɛl ɛ garɛ ji̱ käny ca lɛl ɛ kɛn ɣöö garɛ rol buny ni ɣɔn nɛnɛ. Mi wanɛ jɛ wä nyɔk kɛ dal cɛ kɛ duŋ South Sudan. Ɛ ca wä nyieny ni kɔn kɛ gabil ni nyin Ethiopia diaal wä ëë. Nɛnɛ cɛ kɔn bi naŋ. Lɛl nɛ jɛ lap wä nyieny ni kɔn kɛ bar ɛ cɛk. Kä lɛl nɛ jɛ kumɛ wä bar lät jɛ. Cɛ kulɛ duŋ gɔaa. Kɔn nɛ kɛ 1970. Naŋ ni jɛ ëë nyin a kum ŋu mi nyin na thilɛ kum mi nyin a na. Nyin ni na kɛ ja̱ŋ cɛk. Ja̱ŋ cɛ rɔ kɛ tɔ̱ jɔ kumɛ ëë kumɛ cɛ ti ba inuɔri nyin kɛ kumɛ. Ko ba ɣɔl guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn i̱ jiɛ. Ba ɣɔl guiy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛn i̱ ciɛ mi cɛ kɔn i̱ gɔy wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn i̱ jiɛ. Mi yɛ wä ɣɔn yɛ kɛ na diɛn tɔ̱a̱ŋ ni. Mi yɛ wä ɣɔn yɛ kɛ na diɛn tɔ̱a̱ŋ ni. Te di mi ŋäc jɛ ɛn kumɛ South Sudan i̱ wä ni ni cɛ rɔ piɛm kä kä rɔ piɛm. Ko jɛn ɣɔn jɛ na den tɔŋ ni walai bakɛ nɛ ti na lo̱k ar kɔ nɛ ti kɛ bakɛ cɔl kɛ terrorist ni. Terrorist ni ŋu. Ci nɛ wä kɛ kumɛ ria kɛ wä jɛ wä terrorist ni yɛ ca wä yɛ ca kɛ jɛ wä terrorist. Cɛ ram mi la nä kumɛ ni wä mi nä gua̱ kumɛ da nyɔk kɛ gua̱ ya wä däk kɛ ji̱ kumɛ ŋu. Da nyɔk kɛ gua̱ cakɔ märɔ wiani. Kä South Sudan cakɔ wiani mär kɔn. Wiani cakɔ wä yakɔ wä märɔ wiani ŋa̱t yɛ. Ca wee ɣiec kä wiaani cakɔ wee wiaani ka̱r a gua̱a̱ ka̱r a bi kä mɛ ca mär a tɛ wäni. Ɣiec kubri a mär a tɛ wäni. Ɣiec kä duɔ̱ɔ̱p mɛ cakɔ na päth thi̱n mɛ cakɔ ji̱ mɛ cakɔ bath ni päth thi̱n kɛ lor ni mäni. Ɣiec cä kɛ jiök kä ko̱r cakɔ kap cakɔ bar kɛ dhɛl ca rɔ path wi̱c car kä bar kɛ dhɛl. Ɣiec cakɔ jiɛn cakɔ na wä path wi̱c car ŋä rol buc ni. Ɣiec cakɔ ba buur a path. Ɣiec ɔ kä mi cakɔ lɛl kä terrorist ɛlɔ̱ŋ. Tell me the meaning of terrorist. Ko terrorist ram mi ku na attack ku government attack ku ŋu lɛl cakɔ wɛn attack. Kɔn takɔ dhɔra kä Nasir. Takɔ dhɔra kä Kobe. Takɔ dhɔra kä Maiwut. Takɔ dhɔra kä Pangak. Takɔ dhɔra kä Bintiu. Takɔ dhɔra kä Mayandit. Takɔ dhɔra rɛy Bulɛ kä. Takɔ dhɔra. Ɛni mi cakɔ wä thin. Kua cakɔ wä mi cakɔ wä lɛl kä ku mi cakɔ rɔ kɔ waya mi wɛn ŋa̱diɛn. Cikɛ wee nɔ cakɔ jɔ kamɛ ŋä report ko tɛkɛ organization ni nyin UN organization gua cakɔ mi cakɔ ŋa̱t ɛ wɛn ŋa̱diɛn. Cikɛ biɛt ca ŋä jɔ you right cakɔ jɔ wɛn ŋa̱diɛn nyuɔthɛ. Kɔn ba moc ni kɛ wujum luɔm kɛ ni män kɔ luɔm kɛ ni nyiek kɔ mac kɛ ni rɛc kɔ cam kɛ mä kuakɔ diaal kä cam kɛ bithirol kä kuakɛ jɛ kä kumɛ kuer but ni wɛkɛ noŋ Uganda kɔn cakɔ te cuɔ̱ŋ. Ca ŋä jɔ you right. But kä ko̱r cia teri cia ku cakɛ jɔ ya ko̱r tuay. Lakin kɛ ɣöö lɛl jɛ kɛ politic kua lɛl lɛ politic kɛ nuɔ̱ri kɔn go̱o̱r kɛ bi mi̱th ti kɛ bi mi̱th kä Jubɛ ti kua lɛ mɛrɛ ja̱a̱ŋ lɛl jɛ kɛ politic. Cä kɛ jiök guɛlɛ yieen ca yieen nuɔ̱ɔ̱rä mi ni ca yieen ɛ li̱th yieen kan ca yieen kɛn diaal kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛŋu yieen kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ diɛn ka i̱ ɣöö ciɛ du nuɔ̱ɔ̱rä kɛ rɔ̱diɛn. Even including chairman te thi̱n dee pany min kulɛ acting chairman ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛŋu mi kual näk nuɔ̱ɔ̱rä? Even deputy chairman ciɛ nuɔ̱ɔ̱r. Mi kual näk nuɔ̱ɔ̱rä ka i̱ kual buɔ̱n gua̱th nuɔ̱ɔ̱rä ŋu? If you telling me that Joŋ ɛn ni ca wen ni ɛn White Army ɛ kɛ ni ci jiɛc. Ca ŋä jɛ you right. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi la gɔ̱rä cuɔ̱ɔ̱ŋ biɛ kuɛn kä biɛ kuɛn ram mi ka kɔn jɛ biɛ specific. Biɛ lar kɛ duɔ̱ɔ̱p dee wä ram mi ka kɔn jɛ ɛŋ out. Ci bi dal lɛ jɛ. Ca wä nyi na diaal ciɛ wur mi buɔc mi ku la budi. Ci bi dal lɛ jɛ wala ɛŋɛn kɔn nɛ yɛ ti ɛ cakɔ gaa no. Bi lɛl jɛ ca gaa kɔn ɛŋu? Bi lɛl jɛ ca gaa kɔn ɛŋu cɛk? Biɛ riɛr jɛ. Lɛl jɛ ca gaa kɔn ɛŋu nɛnɛ. Ci bi go̱o̱rɛ jɛ kɛ thär na ɛ walai ca nyuaa na ɛŋu nɛ ɛ ca ku nyuaa ŋa̱a̱n kä ka̱c nyuaa. Ɛ dual nɔnɔ ci mi tekɛ ji̱ Jubɛ ni kɔn tekɛ Jubɛ ɛ cuɔr jɛ la dee ja̱ŋ cuɔr jɛ la ja̱ŋ bä dee kumɛ ŋa mi nyi̱i̱ŋ kɛ nɛy. Mi ci thiec rɛ pany ji̱n ŋa̱t ruɔth mac mi ci thiec ji̱n ko̱o̱r ruac ci thiec ji̱n kun puɔy ci thiec ji̱n wur in cɔal ɛ duer yɛ kɔa ci thiec ji̱n wur in cɔal ɛ garɛ mɛ ɛ Tut Kiaw ci thiec ji̱n ŋuɛn mɔny tuil ci thiec ji̱n governor ni pay kuany ci thiec ji̱n dollar ci thiec ji̱n ji̱ni ci thiec ji̱n tharadɛ ci thiec ji̱n milim ci thiec ji̱n shilling. Kɛ curkun tɔ cua rɔ dollar ɛ shilling nɛ ɛ tarif nɛ kä Jubɛ kɛ wä ba yɛ kulɛ nhɔk ja̱a̱ŋ. Gɛ raan ciöt ɛ ŋän ɛ ŋän tarif ɛ ŋän ɛ ŋän dollar ɛ ŋän ɛ ŋän kam thɔ guruc ŋän ɛ ŋän indian guruc. Ɛ curkun cäŋ bia gɛr lo̱k raan ciöt ɛ mi cual jɛ ruɔt cual jɛ gat luaac cual jɛ gat kuɔth lo̱k jɛ cual ɛ ci nɛy kɛ go̱o̱n tɔ̱tɔ̱. Bi mɛ la̱r yɛ te di pany kuɛ̈r but ko̱r ciɛ ko̱r jäŋ kɛ nuɔr ɛ ko̱r ŋa. Luɔ̱c ni jɔw. From 83 to 2013. Mi ci nyi̱i̱ni kɛ nuɔrä mɔ. Nyi̱i̱ni kɛ ŋa̱nä. SPLA. Mëë däk a piny kɛ 1991. Lɛ Makɔl tɛthin. Ɛ wur in cɔal ɛ Garamɛ tɛthin, wur in cɔal ɛ bä lar yɛ Bɔrɔmɛ, mëë cɔal ɛ Garamɛ. Gɔ̱a̱r ŋä ciöt yɛn kɔn ŋa yɛ history kɛ ŋä kɛɛl. Ɛ lab, ma ŋäc thok jɛ lam ni lɔŋ mi ca wur ma Muslim, mi ca kuny Muslimin kä Khartoum. Tɛthin. Te Karbino Kuany, te dirɛ cɔal di, Karbino Kuany in Bol, tɛthin. Ɛ ja̱ŋ. Kɛ jɛ Riek Machar, mɛ mɔ kɛɛl kä ruaadɛ. Ja̱ŋ rɛw kɛ ni kä diɔk. Arɔk Thɔn, sorry, Arɔk Thɔn, cia ŋa̱c, cia gɔ̱r. Arɔk Thɔn, Arɔk Thɔn, Arɔk. Tɛthin, ɛ ja̱ŋ. Karbino, ɛ ja̱ŋ. Ɛn wur in cɔal ɛ Abdel Bagi nan, ɛ ja̱ŋ. Kɛ ni di jɛ kɛɛl kɛ Gat Machar, ti lat kɛ wun ni, ɛ kumɛ SPLA jiɛk. Mɛn ɛ JC ti na JC kul pay ben, kɛ ja̱ŋ tekɛ thi̱n, tekɛ kɛ wä, tekɛ kɛ maradhɛ. Maradhɛ ciɛ nuɔr kä ruadɛ. Tekɛ thi̱n mɛn kɛn ja̱ŋ ma jur. Mi dee wä nään nuɔɔrä kä rɔɔdiɛn, dee wä nään dhuban nuɔɔrä kui̱ Jubɛ, kä dee wä nään dhuban nuɔɔrä wath ni na diaal ko̱rä, 91 ɛ duŋ nuɔɔrä, ɛ duŋ nuɔɔrä di. Kä tekɛ thi̱n mɛn kɛn ja̱ŋ buɔɔr. Ɛn ɣöö yɛn kɔ history yɛn ŋuan ti cɔti kɛ yɛn wun ti cɔti cia history cia lat yɛn di̱t ti kɔn cia history cia lat kɛ gua̱dɛ. Thilɛ mi naŋ ɣöö 1991 ɛ duŋ nuɔ̱ɔ̱rä kärɔ̱ 1991 ɛ ko̱r mi ci tuɔɔk ni jɛn kä SPLM kärɔ̱ a däk ni SPLM kärɔ̱ a däk. Ya Thɔn Arɔk. Arɔk Thɔn Arɔk. Puny mi wi̱i̱ rɔɔdu nyɔk ɛ ben kä ko̱r 2013. Mëë kulɛ da̱k kɛ South Sudan. Nɛnɛ Pagan Amum tɛ kɛl kɛ Riek Machar. Nɛnɛ Dɛŋ Alɔr tɛ kɛl kɛ Riek Machar. Nɛnɛ wur in cɔal i̱ Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak tɛ kɛl kɛ Riek Machar. Nɛnɛ Gat Nyandɛŋ, Nyandɛŋ Gat tɛ kɛ Riek Machar. Gat Nyandɛŋ tɛ kɛl kɛ Riek Machar. Tekɛ thi̱n in gat cakɛ luäŋ. Kä 2013 ti cɔwdiɛn kɛ against Salva Kiir. Ɛŋu mi wee nä nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔɔdiɛn mɛ cɛ kam nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ ɔ mɛ wee liŋ ni nuɔ̱ɔ̱rä mɔ mɛ kärɛ ji̱ Abiɛynä kä kärɛ Tɛ̈tnä kä kärɛ te yurial cir li̱i̱ tɛŋ tɛ thi̱n kä Eastern Equatoria. Kärɛ kɛ nä ji̱ Eastern Equatoria. Ɛ kɛ wä kɛ nä kɛ ji̱ muaradhɛ kä kärɛ kɛ nä ja̱a̱ŋ Abiɛy kä kärɛ kɛ nä ja̱a̱ŋ Buɔɔr kɛ wä tekɛ kɛ nath Gargaranä kɛ Nyandɛŋnä. Ɛŋu kärɛ kɛ nä ɔ? Mɛ wɛ na nuɔr kärɔadɛ mɛ go̱r nɛ ɣöö ca wä nyieny ni na kɛ kumɛ. Mɛ ji̱ rap ti kä Jubɛ nyieny na kɛ kumɛ, nyieny na kɛ kumɛ ŋu kärɛ kä Buɔr. Buɔr tin ci ka rat a bany tekɛ kɛ Red Belt mɛ ŋuɛnɛ Buɔr. Ɛŋu jɛ kɛ bo̱o̱m Buɔr ɔ? Wee go̱r Red Belt kärɛ Buɔr mɛ bo̱o̱n wee go̱r Red Belt wee nyieny ɛŋu ki ci ben yɛ yieth wa mɛ mɔ mɛ la wee bo̱o̱n nuɔr mɔ ŋu. Mɛ ciɛ kam nuɔrä kɛ ja̱ŋ. Yɛn ni kɔn lat jɛ nɛnɛ kɛ Jubɛ ciɛ kam nuɔrä kɛ ja̱ŋ mɛn rɔɔdun. Ji̱n ja̱ŋ liŋɛ gɔaa jɛ wä cilɛ du. Kɔn ŋuan ni nuɔrä ti ca rɔ cɔlɛ White Army. Bakɔ yieth kɛ yɛ mänɛ wä yieth ji̱th ben piny. Liŋɛ jɛ gɔaa. Thilɛ peace North Sudan rut te wä kɛ peace, ba lɛl kɛ peace, bakɔ wä kɛ peace kä Jubɛ, ba wä kɛ peace kä rɛy nuɔrä, bakɔ peace kä ɛ kac. Kɔn diaal banɛ break kan. Mi cia bi di nyuɔn banɛ break kan bä. Ŋuɔn tan ni ko̱r. Cuɔr bi di ko̱r yɛ thuɔ. Cäŋ a ba yi nyɔk pärä kä mɔ. Bi tha̱a̱ŋ kun wee wiee ma. Bi wee ma man dɔɔn kun. So yɛn diaal lar yɛn ko̱r kärɛ thuɔ, ko̱r kulɛ tuɔɔk ni jɛn. Ko̱r nuɔɔrä kɛnɛ ja̱ŋ kuɛlɛ tuɔɔk kɛ ko̱r Nasir. Kualɛ gam nuɔɔrä kɛ ko̱r Nasir. Nuɔɔrä ka kɔn gam ni wal. Nuɔɔrä ka kɔn gam ni wal ɛn ko̱r jäŋä. Ko̱r jäŋä kualɛ bä gam kɛ ko̱r Nasir kɛnɛ bo̱o̱nä Pangak kɛ bo̱o̱nä mëë ca bo̱o̱ Mayɔm kɛ bo̱o̱nä mëë ca dee ca bo̱o̱ kɛ May kɛ dirɛ kɛ Pem May Wut mi kä rɛy Gaja kɛ bo̱o̱nä mëë ca bo̱o̱ rɛy Lɔkä. A jɛ di kua ko̱r lɛ gam nuɔ̱t ɛ pɛny kuɛl te kɛ wä rial kɛ wä bɛ nyiŋ ji̱n ja̱ŋ cu bo̱o̱nä kɛn ni nyiŋ ji̱. Kɔn ɛ kä preparation kɔn ŋuanä. Ko bakɔ kap a mut ko mut mi cia go̱r ba kap bakɔ kap ja̱a̱ŋ. Thin i̱ kum mi go̱n ɛ cieŋ bi rɛ bɛ gaat nhiam da ji̱n kum mi ba ji̱ la gɔl kɔ go̱r kɔ ni ja̱ŋ. Cieŋ bi rɛ gaat nhiam da ji̱n kum ɛ tɛkɛ mi gaay kɛ dee yɛn South Sudan diaal bakɔ ji̱ la gɔl kɔ. Bakɔ yɛ la gɔl kɔ. Cieŋ bia ben bia du mara walai, walai kɔn kum bakɔ yɛ gɔl kɔ ŋäc nɛ yɛ wun nɛ ɛn bɛy dɛ. Biɛ kɔn jiɛ ja̱ŋ mi wee jiɛ bi wä tekɛ pi̱th kä South Sudan. Ja̱ŋ mi kärɛ bɛy dɛ ni jiɛ Ɛn ɣöö nɛnɛ näk na rɔɔdi ci ɣɔw peace kä South, cɛ peace lɛ mi nhök kä South Sudan. Thil jak bi peace a nyɛr kuɛl yɛn na Riek Machar. Kɛ ɣöö ci gar ci wä kalas kɔn pal na ko̱r cuɔrɛ ja̱ŋ cuɔrɛ jɛ gɔk cuɔrɛ ja̱ŋ gɔk. Lanɛ peace a jɛn ja̱ŋ kuɛl nyieth kɛ jɛ mɔ. Mi nyieth kɛ ja̱ŋ kä South Sudan kä nyieth kɛ Salva Kiir kä nyieth kɛ ja̱ŋ Salva Kiir kɔn te kä Juba kä nyieth kɛ ja̱ŋ Bor. Ɛ ɣöö cɛ puɔ̱ny in cop ɛn ko̱r. Kä nyieth kɛ ja̱ŋ te kɔn te kä Makal ɣöö ca puɔ̱ny in cop ɛ ko̱r. Mi wee puɔ̱ny in cop cɛ mi yɛ puɔ̱ny bär cop. Mi yɛ puɔ̱ny bär cop ɛ walɛ mi yɛ puɔ̱ny bär cop na kɛnɛ mal te pa̱ny jäl kɛ te pa̱ny ni bar ner yi bɛ jiö bɛ jiö mal kɛ thuk nuɔrä kä bar bɛ jiö nɛnɛ. Dil yut kɛ thuk bär kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö nɛnɛ ca lar ɛ kum ci nuɔr wä ci nyieny ni kɔn kɛ kum ɛ buny na. Nuɔr buny ni cɛ wee ci nyieny ni kɔn ɛ kum buny ni nyieny ni kɔn kɛ bar. Ba kap ɣöö tɛn i̱ di ben kɛn kä South Sudan ca mec nɔ cäŋ a kɛl. Ba kap ɣöö tɛn i̱ jiɛk rɔ bi ji̱th kɛ rɔ bi ji̱th. Rɔ bi ji̱th rol buny ni te na kɛ kam ni. Thilɛ nuɔr mi yurɛ mat thi̱n ko̱r mɔ kä rɔ bi ji̱th. Rɔ bi ji̱th kɛ rɔ bi ji̱th tɛn gua̱th ni kiɛ ŋa̱c kɛ kɛ yuwan nɛ buny ŋa̱c jɛ ɣöö rɔ bi ji̱th kä wä ko̱r. A bar wiee lɔr wiee kɛ nuɔrɛ kɛ ti kɔn ca lo̱k kɛ nuɔr näk na duɔp ni. Duŋ nyɛ näk ni rɔ bi ji̱th cieŋ la ma rɔ bi ji̱th bi yuɛ ruac bi wi̱c muɔɔr ruac. Bi wi̱c muɔɔn bɛ ruac. Ba rɔ bi ji̱th ba woc rul buny ni ba buɔ̱ny jiök kɛ la ji̱n ci rɔ bi yiëë luɔ̱ŋ ga̱ŋ ba rɔ bi ji̱th ba woc. Ba kɛ lɛ go̱l location dädiɛn. Rɔ bi ji̱th ka nyuur kɛ kɛm ni kiɛn. Thil rɔ bi ji̱th ti ci wä ko̱r. Thil nuɔ̱ɔ̱ri ti ci wä ko̱r in diaal nɔw. Ko̱r nan ko̱r yɛn kɛn garä kiɛn kɔn te rol buny ni kä ca rɛy rɔ̱diɛn cɛk. Jɛn ci ɣɔt te mal te pa̱ny kä Gambɛla te pa̱ny ci na go̱r kɛ mal na wur mal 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 ko ca wä dhɛ nɛn kɛ kɔn wä nɛ mɛ ŋi̱n ni kɔn ɛ ku bɛ kɔn nyɔk nuŋ Uganda, bɛ kɔn nyɔk nuŋ Jalap, bɛ kɔn nyɔk nuŋ Nika, bɛ kɔn nyɔk jur Ethiopia, bɛ kɔn nyɔk jur kɛ na ko buɔ̱n nɛ ɛ kɔn ɛ kɔn mumɛ nɛ ŋi̱n ni kɔn kɛ kumɛ. Yes, ɛ duer kɛ ji̱. Duer kɛ ji̱. Kula ni jɛ ŋi̱i̱c ni ŋi̱n kɛ di nyiŋ kɛ South Sudan diaal. Ma ba ji̱ ti kɛ duer. Mi lat jɛ kɔn mum yɛn mum ɛn ti kɔn tɛ̈r a ko̱r tɛ̈r a ko̱r la mum ɛn ni mi go̱r bia kumɛ juc bia ko̱r ti la mum bia wä kɔn mum ɛn ni kɛ ko̱r ni wä mɛ takɔ rathin. Kɔn mum ɛn ni bakɔ nyieny kɛ kɛ a la mum ɛn ni. Bia nyi kɛ la mumɛ nä ti kɔn mi go̱rɛ ni support kä wunɛ ba support ɛ thok duël ba ram support ɛ mänɛ ɛn jur ba nɛ kiɛ no̱o̱ŋ ti kɔn te kä IO. Bikɛ nyi na cie mi ci nyi na kä West kä Eastern Equatoria ba ko̱r yɛn ba tuɔk kɛn gua tekɛ thi̱n ɔ ɛ ji̱ IO ba ko̱r tuɔk kɛn kä guäth mɛn kɛ ji̱ IO ba ko̱r tuɔk ni lakin ca bi wä dal nuɔ̱ɔ̱rä. Ɛ ca wee ko̱r ɛmɛ ɛ nyieny ni nuɔ̱ɔ̱rä kɛ kumɛ nɔw. Kɔn ko̱ra kɛ ja̱ŋ, ɛ ko̱ra kɛ ja̱ŋ ni go̱lä. Yɛn mumɛ ni ko̱run kɛ wä bia Kiir woc, ɛ ko̱run kɛ Kiir go̱lä. Da̱a̱n ɛ ŋɔa, cuɔn ɛ ŋɔa riɔp. Cuɔn ɛ ŋɔa, cuɔn ɛ kɛ riɔp. Cuɔrɛ ŋɔa cuɔrɛ kɛ riɔp. Ŋɔa da̱a̱nɛ kɛ from today ji̱ nuɔr nan ti kä Jubɛ. Ŋäcni jɛ wä nɛnɛ ŋɔa iwä jiɛ ja̱ŋ cɛ bi päl nɛnɛ kam nan kɛ ja̱ŋ ɛ ciɛk. Ba kɔ lar bɛ lar ŋän dɛŋ mani cäŋ ci wi̱c muɔ̱n guut ɛ wä kam da kɔn ja̱ŋ. Thilɛ malic. Kam da kɛ ja̱ŋ mɛ kɛn lar jɛn ja̱ŋ kɛ lɛ bɛ cɛ dueer nuɔrɛ cɛ dueer nuɔrɛ cɛ dueer kɛ low. Thilɛ malic kä South Sudan kam da kɛ ja̱ŋ thilɛ malic. Kam da kɛ ja̱ŋ thilɛ malic. Mɛ kɛn lar jɛn kɛ ja̱ŋ lɛpɛ cɛ rɛ mi a lar a bärä wala yakɔ dueer cɛ gɔaa. Lakin ja̱ŋ mɛ kɛn lar ŋän cɛ dueer kɛ näk cɛ näk na näk kɛ 83 ba kɔ thiek kɛ ŋun näk ina. Kumɔ bi nyun a lar kɛ jɛ mal na walɛ kɛ South Sudan dee kɔ thiek ni ŋun mi näk na. From 83 näk na kɛ Gaja. From 1991 mëë wa nööŋ ni kua̱r ɛ Kuɔl Manyaŋ dee kɔ nööŋ ku go̱n ɛ Kuɔl Manyaŋ kä makamɛ kä kɔɔdɛ Kuɔl Manyaŋ puɔ̱ny nɛ Kuɔl Manyaŋ. Kɛnɛ mɛ kuec lueth go̱r kɛ kä makamɛ. Päl ɣöö ca wä kɛ wä dhier bakɛ go̱r cɛ rɛ mɛ ca wä go̱r yɛ mɛ ca rɔ mëë nööŋ na kɛ 83 ɛŋu. Mëë nä Gaja bi Gaja bi claim mëë nä kɔ luŋu kä ba claim kɔ nuɔrɛ mëë nä Gaja luŋu. Bakɔ bi claim kɛ 19 mëë la barkɛ dho barkɔ kɛ SPLA, SPLA ŋu la ba tekɛ kɔɔt kɛ SPLA, SPLA puɔ̱nydɛ puɔ̱ny ba kueŋ kä kɔɔt kɔ nuɔrä. SPLA puɔ̱nydɛ as organization mi ŋut ɛ tekä kɛ SPLA bakɔ nuɔ̱ŋ kä kɔɔt. Ko ɛŋu mɛ näk in nuɔrä dhubat nuɔr ti näk kɛ jaŋ in ciöt kiɛn mɛ kɔ näk kɛ thi na näk kɛ pacala yi na näk kɛ la mu in a graduate kɛ dhubat kɛ gaat nuɔrä la näk gaat nuɔrä bi te nɛ kɛ kɔɔt kɛ ji̱ kɛ biɛ bɛ kuɛn ni ŋu la näk ni gaat nuɔrä kɛ rɔ̱diɛn mi dan ɛn SPLM, SPLA ŋu la näk ni gaat nuɔrä mɔ. Ɛ kɛl nɔnɔ rɛwdɛ mëë ca mëë na däk piny däk ni organization piny ci däk ni nuɔrä piny ɛn ɛ ja̱a̱ŋ ku te nuɔrä ŋut kui̱du. Däk ni organization piny ɛŋu wi̱i̱ target ni gaat nuɔrä kɛ rɔmɔ. Kä ŋa̱rä buɔɔr tekɛ kɛ Arɔk thɔn Arɔk kɛ kɛ kɛɛl. Ɛŋu ki̱n ga̱rä buɔɔr target ɛ ji̱n buɔɔr puɔ̱nynu ki̱n target kä ruaadu mɔ. Kɛ SPLA kä ji̱n ɛŋu wi̱n a target kɛ dukä duuri ɛ Macar mi ka̱ny ni jɛ rak kä ruaadɛ ɛŋu la riɛk ɔ. Ɛŋu la riɛk ɔ. Ba narä bɛ nyɔk thiec kä wä mi ci ku la kumɛ South Sudan cia SPLA ku thuɔ̱k ba ku lu. Ba ku lu kɛ jɛ ba yuɔrä piny. Ba kɛ rɔ bɛ nyɔk thiec kä wä ɛŋu mɛ näk inɛ na kɛ 2013 kä ci ji̱n kumɛ kä ji̱n ɛ ji̱n kumɛ ji̱n ja̱ŋ. Ko ji̱n ja̱ŋ näk na ŋun ɛ näk na ji̱n ja̱ŋ kɛ jɛ. Wi̱rɛ par jɔk kumɛ ko duali. Kulɛ bun näk na kumɛ ŋu mɛ näk inɛ 2013. Ɛŋu mi bɛ waŋ nɛ Nathɛr. Kɛ nhial kä bi pan ka waŋ. Ɛŋu mɛ wi̱i̱ bo̱o̱n nɛ rɛy Bintiɛw kä ɛŋu mɛ wi̱i̱ bo̱o̱n nɛ rɛy diɛrɛ kä ji̱n nɛ na diaal kɛ kɛl mɛ wi̱i̱ bo̱o̱n na dhɔ ŋu. Ji̱n ja̱ŋ ko ci te ya̱rɛ yi ci resource ni ci kɛ use. Mi luŋ ni nɛy kɛ ja̱a̱ŋ bi luŋ ni nɛy kɛ ja̱a̱ŋ ɛ cɛk thilɛ kumɛ luk kɛ nɛy. Thilɛ kumɛ inɛ i̱ bo̱o̱n bo̱o̱n nɛ ja̱a̱ŋ ko ca rɔ kulɛ par jɔk kumɛ. Bo̱o̱n nɛ ja̱a̱ŋ ɛ cɛk. Wur in cɔal ɛ Cɔl Thon ba lo̱o̱ ɛ jɛ ram ɛ bo̱o̱n naath ɛ cɛk. Mëë bo̱o̱n Nathɛr ɛ wur in cɔal ɛ mɛ ca kulɛ woc jɛn ɛ bo̱o̱n naath ɛ cɛk. Thilɛ South Sudan mi nɛ i̱ bo̱o̱n. Bo̱o̱n nɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn tekä Makal kɛnɛ bo̱o̱k kɛnɛ kɛn kɛnɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in ti tekä Bo̱o̱r. Kɛ lo̱k kɛnɛ wun nɛ bina ji̱ wä Bo̱o̱r kä bina ji̱ wä Makal kɛ ko̱r akɛ ja̱a̱ŋ. That's it. Kuanɛ preach wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, biɛ preach kä Canada, biɛ preach kä US, ciɛ mi cɛ preach, biɛ nyɔk preach gua̱th in diaal in wun nɛ mi mɔri ciɛ mi cɛ preach kä US, kä cɛ preach kä UN, ɛ wä kamda, ɛ kamda kɛ ja̱a̱ŋ. Mä ji̱n kui̱ jɛ tɛ buɔ̱n da̱ŋ rɛw ti bi la jäl kɛ ji̱ kɛɛl bikɛ la wi̱c nyuɔ̱th kɛ. Mi bok i̱ ca gɔ̱rɛ wur ɛ nyam i̱ cɔalɛ Carol Berger. Bi du naŋ biɛ wä nyuɔ̱th kɛ ba kuɛn ɛ kɛn ba bok ca thi̱n. Biɛ print out bikɛ no̱ŋ kɛ warɛga tɔ̱tɔ̱. Bi mi bok inan in ca gɔ̱r nɛ Bilad, Nile Bilad. Bi nyɔk kɛ naŋ bi nyɔk nyuth kɛ kä Australia, kä Europe. Bia la nyuɔ̱th bia kɛ tin ja̱a̱ŋ. So jiäk ɛ wun ɛnɛ banɛ ko̱r banɛ jɛ baf. Ko̱ran kä South Sudan ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ. Jɛn banɛ preach kamdan kɛ ja̱ŋ, thi kɔn mal kɛ ja̱ŋ. A lɛ bɛ lar jɛn ja̱ŋ kɛ lɛ bɛ nɛnɛ ɛ cɛ dueer. A jɛn ɔ kä ruadɛ. Thilɛ reason ba rɔ tɔw kɛ jɛ, ba la wan tɔw. Ɛ walai ban dual walai nyi ni na kɛ na yɔŋ thin dial nyi kɛ kɔn, nyi ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Nɛy ti kɔn te kä Jubɛ camɛ yio̱o̱kun thil ram gak kɛ yiër. Kɛ ŋäcnɛ yɛ wun ni bɛ la clear. Kac la dhok ciɛ mi dhok ka jäŋ wala nuɔrɛ kɛ dee jiɛ nuɔrɛ kɛ mujrimin ca ŋa wi̱c muɔ̱n rɛ pɛc ci wi̱c muɔ̱n biɛt. Nuɔrɛ kɛ mujrimin, nuɔrɛ ni nakä nakɛn, nuɔrɛ lo kumɛ, nuɔrɛ lo kɛ nidham, nuɔrɛ lo kɛ mɛnɛ. Ci wi̱c muɔ̱n guic da̱a̱n dee thuɔ̱k puc ca gɔ̱r kɛ internet ni wala nuɔrɛ lo kɛ mɛnɛ, nuɔrɛ ca gɔ̱r kɛn ca wä jiɛ ɛ kac kɛ li̱w ca di nɔɔnɛ kuɛ wi̱c muɔ̱n ɛ wä nɛy lar ni kac kɛn. Ca wä jiɛ nɛnɛ kam nɛnɛ ɛ tribe war. Thilɛ mi cɔalɛ government, thilɛ cɔalɛ nɛnɛ ɛ nuɔri nyi kɛ government, nuɔri nyi ni kɛnɛ ja̱a̱ŋ ɛ tribe war. Thilɛ mi cɔalɛ wä nɛnɛ ca wä nɛnɛ ni na kumɛ ɛ kac lɔrä. Nuɔri nyi ni kɛnɛ kumɛ. This is the fact. Ko cɛ wä jɔk yɛn thuɔk kac, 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 cɛ dhow, cɛ dhow, cɛ dhow. From 2013 kac la dhok kɛ wala, wala nuɔri nyi kɛ kumɛ. Nuɔri nyi ca liŋ lɛp lel. Ca liŋ lɛp lel. Ci wala kac lɔrä thɔ liŋ lɛp. Nuɔrɛ ko ca thil thok duel kiɛn liŋ lap lel kä Africa thil kɛ jɛ. Nuɔr kɛn liŋ lap lel. Kä mi lar kɛ jɛ nuɔr liŋ lap lel. Ɛ pagana mumɛ nuɔr. Ɛn wur yalɛ Dɛŋ Alɔr ɛ nuɔr. Ɛ wur yalɛ garɛ mɛ nuɔr mi cɔal ɛ Cir Lu Yitɛŋ ɛ nuɔr. Kua̱ lar kɛ ŋɛ bi lɛ kɔn te ka iwok kɛn dial te ka ira kɛl gar mɛ car kɛ nuɔrä. Wi̱i̱ ay Dɛŋ a jak ɛ nuɔr. Cikɛ nuɔrä. Cikɛ nuɔrä nɛy tɔ. Kɛ ja̱a̱ŋ. Kä ca wee kɛ nuɔrä ni lɛl kɛ duɔrä kɛn cɛ nuɔrä. Thi nuɔrä ya duɔrä lɛl kɛn. So min dee lar yɛ at from this year to wä nhiam Ba pi̱ri̱ ni ɣöö nɛnɛ ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ bɛ kulɛ ciɛ ciɛ. Nɛnɛ ɛ kamdan kɛ nuɔ̱ɔ̱r kuɛlɛ ciɛ ciɛ. Yes, UN have a full report about South Sudan. Ŋäc jɛ yɛn cɛ wä thi̱n ŋäc yɛ luɔtdɛ. Lar yɛ lar ni yɛ ti cɛ wä gɔaa, ti cɛ wä gɔaa, ti cɛ wä gɔaa, ti cɛ wä gɔaa. Ɛn nani, ɛn ni ti kɔn nɛnɛ ti kɔn te rɛy. Ci na nyuur lɔr kɛn South Sudan, ɛn bä diaal kɔn. Tekɛ report nɛ kiɛn. Mɛn mi la ruac kɔn lɔr mɛ kɔn rɔ, yo ca dɛ thok yal ko ji̱n mi ciɛ la ta̱a̱ kɛ juey. Ca rɛw lar diɛn ŋa̱ wä tɛk kɛ juey. Ji̱n mi ci ruac lap, ji̱n ci ruac ji̱ ŋän ta̱a̱ kɛ riɛw, ca rɛw dolar adädiɛn. Riɛw dolar ji̱n gua̱ndɛ ŋän ta̱a̱ kɛ riɛw. Riɛw dolar ji̱n gua̱ndɛ ta̱a̱ kɛ riɛw ba i̱ ku luɔ̱ɔ̱na. Mi ki la ta̱a̱ kɛ riɛw ca i̱ dee päl luɔ̱ɔ̱na ki la ta̱a̱ kɛ riɛw. Mi ka̱n ji̱ la wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔn riɛw da a ja̱ŋ te nɛy kɛ riɛw te nɛy kɛ mec kɛ lɛ kɛ ja̱ŋ ciɛ kumɛ. Ca ŋäc jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ biɛt. But mɛ ci nɛ tuɔk kä wä nɛ print tɛ pa̱ny ci nɛ tuɔk wä nɛ ko̱ mëëdan bi wi̱c nɛ nɛ kɛ mëëdan ko̱ ɛ ka jɛ jɔrɔ bɛ raar jɔr kɛ lɛt ko̱ ram mi ci jiɛm kɔn ka la päl yɛ ruac jɛ kɔn ruac. Ram kɔn ka jɛ kɔn ruac bi rɔ pal piny. Cu jiäk ni wä bia wä tekɛ wi̱i̱ yɛn jɛ ciɛ jola ka jola kak nɔ. A jɛ kueth, a jɛ gɔr ki internet, a jɛ lat dee wä la nuɔrɛ tɛ nɛ nɛ. Ji̱n a bin ji̱n guic nɛ kɛ. Ko̱ kɛn wä tɔrɔ bi kul jakä weakness nɛ kɛ ti kɔn bi kul naŋ. Bi kul nyɔ wi̱c muɔn gaarä nɛ nɛ jɛ nɛ nɛ thuɔɔk mëëdan nɛ nɛ kac. Bi wun wä nɛ nɛ yɛ puc lakin ko̱ kiri ben. Ŋäcnɛ yɛ puc jɛ kac bat kiri ben. Mi wi̱i̱ wi̱i̱ kɛ duc muɔ̱ɔ̱n ba iliŋ a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Lakin jɛn a thi̱n ɛn thuɔ̱k ŋa̱ckɛ jɛ jɛn ɛn thuɔ̱k lakin mi ci bäk ji̱n gua̱n ɛ ca dee pär kɛ bä radiɛn. Jɛn dee kuën yɛ kɔn kä Australia, kä Canada, kä nikä, kä social media kuan a preach kä ɣöö gadan gaga i̱ ɣöö kɛnɛ opposition na ti kɔn in te matdɛ kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nuɔrä kɛ tɛ̈t kɛ ŋa opposition kɛ opposition na. Ba duŋni la lap kɛn kɛ kum juɔc kɛ kum raar kɛn. Kamdan kɛ ja̱ŋ, ɛ kamdan kɛ ja̱ŋ ɛ cɛk banɛ jɛ preach kä kɔn kamdan kɔn nuɔrä wä nɛnɛ bi ɛ thuk wä kɔn kɛ ja̱ŋ ca rɔ nyuɔ̱th mi lual mi ba nɛn ɛ kɛn. Period. Ba rɔ nyuɔ̱th mi lual mi rɛ mi ya nyuɔ̱th bär ɛ gar Ethiopia. Banɛ nyuɔ̱th kɛ ni nɔ kɔn kä South Sudan bä banɛ rɔ kulɛ lim. Mi go̱rɛ banɛ gɔw banɛ te mal nyuɔ̱th ni ja̱ŋ wanɛ gueth mi ca lar ja̱ŋ wanɛ thin ɔ. Ma riɛm tanɛ riɛm ciɛ jɛ. Ma yiëë yiëë kɔn ciɛ jɛ. Ma gaat tanɛ gaat ciɛ jɛ. Ma män tanɛ män ciɛ jɛ ja̱ŋ. Ma riɛm tanɛ kɛ riɛm. Ma kɛ mi̱eth ŋa̱cnɛ mi̱eth. Ma ɛ buɔth ŋa̱cnɛ buɔth. Ma riaŋ ŋa̱cnɛ riaŋ. Thilɛ mɛ dee nɛ wee la̱t nɛ mɛ leny nɛ ja̱ŋ a kɔn ŋu ba la pal nɛ ja̱ŋ kɛn ciaŋ. Bi ruɔ̱n ɛ ba päl ɛ ja̱ŋ kä 83 ca ja̱ŋ päl ɛ kä bi kum rɔ jɔl bä raar. 72 ca naar rɔ päl ɛ kä bi kum ba kum jɔl rial ɛ kä ba duun ja̱ŋ ɛ kulɛ guic. Ɛn 2020, 2023, 2013, pal dɛ jɛ ɛn duun ja̱ŋ ɛ dhɔr bi dhɔr ji̱ da. Dhɔr ŋu yɛ däk ɔ? Ma jɛ wä guäth ɛ wä thi̱n mi cɛ go̱r ɛn ja̱ŋ ɛ ba dɛ thi dhɔr ma jɛ däk ɛn dhɔr. Päl ɣöö cɛ rɔ wä ko̱ cieŋ kä Uganda, ko̱ ja̱ŋ bia wä ŋa̱c ɣöö cɛ ŋa̱c ɣöö dhɔr cɛ dhɔrɛ. Kɔakɛ ni cieŋ kä Uganda, kɔakɛ ni cieŋ kä Kenya, kɔakɛ ni cieŋ wä rɔ, cieŋ wä rɔ mäni dhɔr in cɔal i̱ Rwanda. Ca cieŋ wä ko̱ thi̱n ɛ kɛn. Kä wee di cikɛ ji̱ dhɔr. Ŋa̱ckɛ rɔ wä nɛnɛ bɛ jɔɔy. Ɛn ka yɛ mɛ lɛl kɛ kɛn bɛ jɔɔy. Ciɛ bi nɛ wuth thi̱n wä na dɛ̈ɛ̈n mɛ cin ɛ tuɔɔk rɔn wal bi nɛ wuth thi̱n wä nɛnɛ ɛ kam nuɔɔrä kɛnɛ ja̱ŋ thilɛ kumä kak nɛ. Mal Kuɔth bɛ te yɛ kɛɛl bia but mal kä bia niɛn mal gua̱thnikun diaal tia̱th thi̱n.